Dobry wieczór. Rozwitam wszystkich na pierwszym szpilu teleturnieju Co KK w 2021 roku. I dzisiaj zagra z nami Mannschaft od Rafała Rzepki. Z początku wytuplikujemy się prawidła. To jest mamy 5 mądroków, którzy będą dziś grali. To jest Jakub Hejsik, Dagmara Moskała, Wojtek Ognicki, Rashid Smoleń i kapitan Rafał Rzepka. Grumy do 5 punktów. To oznacza, że za każde pytanie, co docie dobrą odpowiedź, dostawacie punkt i jak będziecie mieli 5, toście wygrali. A jak Gipci 5 by miał no toście przegrali. To rozumiemy, prawda? Po każdym pytaniu macie 60 sekund na dyskusję między sobą. Możecie ciepać swoje warianty odpowiedzi, dyskutować i dojść do jakiejś jednej wspólnej. Jak te 60 sekund minie, to kapitan wyznaczy jednego człowieka, który będzie odpowiadał i po tych 60 sekundach już żaden nie śmie nic dodać. Kapitan, no i ten, co go kapitan wyznaczył. Za szpil macie prawo poprosić o ekstra minuta. Jak za minuta, żeście nie znudli żadnej odpowiedzi i wiecie, że nic nie poradzicie powiedzieć, no to możecie ta 1 minuta się weznąć. Albo jak macie 2-3 warianta i chcecie wybrać z nich jeszcze jeden, to ta minuta wam się może przydać. I jest też prawidło gibkiej odpowiedzi. To znaczy, że jak ja zadam pytanie i wy od razu wiecie, co odpowiadać, boście są takie mądre, alboście się to kiedyś wyczytali, to możecie dać jakiś sygnał kapitanowi, tam dźwignąć kciuk albo jakoś inaczej, no i wtedy kapitan będzie wiedział, żeby ryknąć mi gibką odpowiedź, no i w ten sposób będziecie mieli uszporowano 1 ekstra minuta więcej. Wszystko rozumiemy? Ja. Super. To jadymy. Kręcimy tym kołkiem i zobaczymy, które pytanie. Otóż mamy pierwsze pytanie. Pierwsze pytanie to jest pytanie o francuską poezję. Znacie takiego poety Raymonda Quenet? Nie. Wczoraj żeś go czytał. Super, to masz szansa na dobrą odpowiedź, bo Raymond Quenet wydał kiedyś taki tomik poezji, co go widzicie. Sam na 10 szkartkach było wydrukowane 10 wierszów, sonetów. Ale miano od tego tomiku to było 100 milionów, miliardów wierszów. I teraz pytanie, czemu gnał takie miano Raymond Quenet dał temu tomikowi? Możesz powtórzyć jeszcze raz, jak się nazywało? A, dobra, masz to na tym. Okay, dobra. To poezyjne 10 sonetów, czemu autor dał Tomowi miano 100 miliardów wierszów? Nie wiem, mi się wydaje, że na każdą okazję, Po śląsku. bo nie wiem. Mi się wydaje, że każdy poezję rozumie inaczej. Jest to... Może. Może to jest tak jak coś merci, czy tam Raffaello, czy co, bo wyraża więcej niż 1000 słów. W tym jednym, tej jednej... Że poezja wyraża więcej niż 1000 słów, tak? A może se tak po prostu uzdał i tyle. Nie, to by było za proste. 100 miliardów wierszów. 60 rok. Czekaj, 10 kartek, tak? 10 tauzynów. Na 10 kartkach było wydrukowane 10 sonetów. Ja bych był za tym, co powiedział, że to jest... Skończył się czas. Ja przypominam, że próbujemy gadać po śląsku i próbujemy gadać, boście tak trochę, większość czasu żeście milczeli. Jaka jest decyzja od kapitana? Bierecie ekstra minuta od samego początku, albo próbujecie... Mamy ino jedno ekstra minuta, ja? Mnie się zdał, że se tak uzdał i tyle. Proszę, gadam z kapitanem. Rafał? Pytam, czy mamy 1 minuta na całki szpil, ja? 1 minuta na całki szpil. Chyba, że się uszporujecie jakoś więcej. Nie, smolić to, bo pewnie jeszcze będziesz, wiesz, poezją i tak no mnie leży, przynajmniej mi. To w to odpowiada? Ja to biorę na siebie. Zda mi się, że jest to wytuplikowane na ten rodzaj, co te 100 tauzynów miliardów wierszów rozłazi się o to, że są one jakby, że poezja generalnie jest na każdy ją rozumie inaczej, bez toż zależy od okazji. Czyli na każdą okazję. Dobra, dziękuję za odpowiedź.
I Teroski odpowiedź jako była korekt. I on powiedział, że to było na 10 szkartkach, nie? Ja. Nie na 10 zajtach albo stronach, i no na 10 szkartkach. To właśnie zrobiło myśleć, że to mógł być jakiś osobliwie wydany tomik. Nie. Dobra. Bo sonet to jest wiersz, co ma wiele wersów. 14, ja? Bym miał to wiedzieć. I te 100 milionów miliardów to jest 10 do 14 potęgi. I co by coś takiego zrobić, to trzeba się każdy wers... O, piero. Kenen napisał ino 10 sonetów, a potem je pożnął. I każdy się może sam z nich poskładać, co chce. Zusammen takich wariantów jest 10, 100 milionów miliardów. Ja, stary, ja. Dobra. Zawsze my tej minuty nie Sonet ma wykorzystali. 14. Ja, dobra. Na początek jest 0,1, ale nic się nie tropcie. To Ja, był ja. początek. Będzie lepiej, bo teraz się losujemy drugie pytanie. No. Powiedzcie mi, Rafale, jak żeście się rychtowali do tego szpilu? Jak żeście się rychtowali do tego szpilu? I to teraz nie widać. Jakbyście się rychtowali, to byście te pierwsze pytanie od razu wzięli. Ja był na strzelnicy. Ja. Szczególnie, że Dobra. codziennie do poduszki, wiesz, czytam poezję. Mhm. Ja. Super. Teraz sektor 7. Zobaczymy ten 7 sektor, co tam będzie za fajne pytanie. W 7 sektorze mamy coś, co wiem, że wszyscy mają radzi, bo to będzie taka ludowa zagadka. Czytam. Wlazujesz w jedna dziura, a wylazujesz ze trzech. Myślisz, żeś wylos, a tak po prawdzie toś w los. Co to za ludowo zagadka? O czym to? Polskie autobany. Rashid, nie mieszaj. Dobra, czekajcie. Wlazujesz w jedną dziurę, a wylazujesz ze trzech. A tak po prawdzie, że Trochę- los. Trochę mi się kojarzy ten trójkąt od trzech kajzrów, ale to chyba nie będzie to, bo to nie jest żadna dziura. Że tak, Co, zależy, nie, że tak polecam klasykiem z internetu, czy chodzi o... Chyba nie, no. czekaj, Nie ale znasz jest... tego? Dobra, Ale ale tutaj dziury, co? Nie. Kaj. dziura, a wylazujesz ze trzech. Myślisz, żeś wylos, a tak po prawdzie To jest Jakby, ryma. jakby to były dwie, to by były spodnie, nie? Że wylazujesz ze Kuba, dwóch, coś ty go dał. ale ze Coś ty trzech, go dał. nie? To by były To nie- wtedy spodnie, ale trzech? Kuba, coś ty Ja- go dał. No ja gadał, że to jest jakiś wirus, jakoś ryma. Switer! Minuta poszła. Switer to będzie. Minuta się skończyła. Proszę o odpowiedź. Rafale, kto w to Ja, odpowiada? Switer. Dom się na Orlińskiego. Orliński odpowiadaj. Dobra. Mnie się zdaje, że to może być switer. ja. A wy tu plikujcie po jakiemu? No bo zakładasz to górą, No, a wychodzi ci głowa z jednej strony i ręce z dwóch, nie? Dziurów. No To są switer, zupełnie- shirt, nie? To są zusammen czyja? No. to żeś w los, to nie Dobra. pasuje. Dziękuję za odpowiedź. I Teroski. Jeszcze były spodnioki, ale to wtedy było z dwóch dziur się. No dobrze. No, Odpowiedź to jest stresek, ale ja Twitter to jest genau ta sama logika. Z tego ta odpowiedź możemy zarachować. Jest Głowy jeden! Ja! Jest 1-1. Ja mam moje gratulacje. To jest lata pierwsza dobrą odpowiedź. Jest sukces, słuchajcie. 1-1. Jest 1-1 i jadymy dalej. Skąd wam, wiele Wojtku, jeszcze będzie tych zagadek od Goluma. skąd wam, Wojtku, taka odpowiedź przyszła do głowy? Bo znowu jak to ze spodniami, wiesz? A sam nie o galotach i no o... Ja nie o galotach i no był tresek. Tak mi się skojarzyło z tego. Dobra. Ruty sekcja. To będzie 6 sektor. 6 sektor. To pytanie według mnie będzie trochę lekkie. To jest pytanie o taki socjalno albo społeczno akcję.
w Niderlandach takie coś drukowali i wieszali. I ten billboard go do bycie cierpliwi do ludzi kerzy. Czekaj, coś to godał, kaj to wieszali? W Niderlandach. A, Niderlanda, No dobra. bo macie napis po niderlandzku, prawda? Ja, dobra. Zobaczcie na ten billboard. Ja jak bym on- powiedziała, że to cierpliwi do ludzi, co się jąkają. Tak to brzmi. Ja! Meme, Dowej, szybką odpowiedź, to będzie to. Czekajcie, wykorzystujmy cały czas. no. Nie, możemy No szybko nie. odpowiedzieć. A za szybką odpowiedź nie ma żadnego bonusu. To też porujemy minuta, dowej, Ale- to będzie Gipko- to. A na pewno, co to jest to NFS? Need for Speed? Do tych, co szukają, no. To jest skrót od szaku. Nasz Fajny Śląsk, wiesz? Bart, czas nie przechodzi dalej, prawda? Gipką odpowiedź jest ino wtedy, jak do tego, jak ją nacisna na ten stoper. A jak już Dobra, nacisk- egal, myślcie. No dowej, nie mamy nic lepszego. No bo możecie w każdym momencie mi powiedzieć, że już chcecie odpadać. No dobra, no to już, dobra, stopuj, bo i tak nic nie wymyślimy. Stop. Dobra, okej, kto odpowiada? Ja biorę to Nasia. Bierzesz Rozłazi Nasia, się dobrze. o to, że odpowiedź na to pytanie to jest bycie cierpliwi do ludzi, którzy się jąkają. Nie wiem, czy we śląskim jest jakiś odpowiednik na jąkanie. Bez tuż. Genau. Ja, jąkają. No, dobra. Stotterem. To dobrze powiedział po niderlandzku. Brawo. 2-1 do was. 2-1 do was. Zoca. 2:1. Idziecie teraz jak Było jakieś duża. podejrzanie łatwe. Nie, czekaj, zaraz czymś przywali. No. Jadymy dalej. To nie ją biorą te pytania na kółko. Co na kółko jest takie pytania za dową. Nic wodsia sam nie będę miał. Widzicie, Pytanie że są graficzne. 3 ekstra sektory, nie? Że jest jedne z kartą, A nie. jedne z obrazem i jedne ze czarnym kastlikiem. Ale z jakiej przyczyny kółko ich nie wybiera. Rzutę cwania. Teroski, Dobra. gros sektor drugi. No to zobaczymy, jak się z tym poradzicie. To jest dużo czytania. Bo w czas II ja wam to przeczytam. W czas II światowej wojny władze większości niemieckich miastów, co by unikać amerykańskiego bombardyrowania, próbowali na noc wyłączać sztrum i światło, co by piloty z luftu nie mogli spozorować jakichś śladów życia, nie? I to richtig często fungowało. Ale we Konstanz, na południu Niemiec, we Bodyńskiego jeziora, znaleźli inny sposób na uniknięcie bombardyrowania, który richtig pomógł też ocalić tauzyny życiów i ochronić historyczną architekturę miasta. Pytanie, o jaki sposób idzie? Słuchajcie, jezioro, tafla. Coś To o jest jeziorze. to od Szwajcarii. To nie wiem, czy to nam coś ale Szwajcaria była neutralna. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego. A No to może. chodzi pewnie o to Tyś. jezioro. Coś tu jest z tym jeziorem. Bo Bliskim jeziorem. mam- no. dwa pomysły. Albo to Dawaj. będzie coś takiego, że oni rozświetlili jezioro, albo coś takiego, albo to się od gór odbijało. Jak były takie metody mylenia echolokacji przez góry. Ja, bo to musi być na wysokim placu, nie? Miasto, skoro to jest Tutaj przy jeziorze na Bodyńskim. południu. Ja. I mogli z jeziora zrobić takie zdrzadło i tam się odbijało te No, całkie też światło, mi nie? się to wydaje, że to będzie to. Że to się od tego jeziora odbijało. Czekajcie, na południu Niemiec, przy Bodyńskim jeziorze. Puszczali, albo puszczali jakieś łódki na to jezioro. Oświetlone. Dobra, minuta poszła, Takiego. proszę o odpowiedź. Rafale, w to odpowiada. I obiera to na się. Z Jak? tego, co Egoista. zdoną się, że jezioro Bodyńskie leży kole Szwajcarii, a jezioro Bodyńskie je wielgie, mieszkańcy Konstancji wykorzystywali w jakiś sposób jakąś prawidłowość związaną z jeziorem, która pozwoliła im uniknąć bombardyrowania. Co to było? Zdaje mi się, że to będzie coś związanego z puszczaniem czegoś po jeziorze, co by odwrócić uwagę od miasta. To jest- Taka jest moja odpowiedź. Powiedz tak, że puszczali coś po jeziorze, ja? Ale Coś to po płynie, jeziorze, to albo wiecie. wykorzystywali zdolność jeziora samego w sobie. Tafla, albo nie wiem. Dobra, dziękuję. Odpowiedź przyjęto. Wyście ganz dobrze powiedzieli, że te bodyńskie jezioro jest wele Szwajcaryje.
i Szwajcaria była neutralna. Ja. To, że we Szwajcarii wszystkie miasta mogły być półoświetlane, bo ich Amerykanie nie bombardyrowali, prawda? Ja. I jak lecieli się nad Szwajcarię do Niemców i widzieli oświetlone miasta, to na nich bombów nie ściopowali. Z tego Konstanz też się oświetlała i w ten sposób myliła amerykańskich wojaków. Bo jak oni widzieli Szwajcaria. światło, to byli Oby zicher, że światła- dali są nad neutralną Szwajcarią. I w ten Ale na sposób, światło bych nie wpadł. ja, że genau na łupy robili to, co genau na łupy, aniżeli wszyscy. To już mamy te Trzeba rożki było Hesa 2-2, posłuchać. mamy te rożki 2-2, ale to nie ma co się tropić. Remis to jest dobry wynik, a jeszcze mocie drużta 1 minuta, pra? To jademy dali. Właśnie, Jakubie, czemuś ty swojej wersji nie promował więcej? O, Szwajcaria była neutralną. Jorzek myślał, że to był jakiś większy właśnie podstęp, że poszło za tą kombinatoryką. Dobra. Mamy 11 pytanie. W to u was w Mannschafcie się znał na malarstwie? Chłopie. Wszyscy. I ona abstrakcyjnym co najwyżej. Ale obrazy od Franciska Goya znamy, ja? Ja. Czekaj, co Dobra. oni mają za szarfy? To Ja. jest obraz z familią od Karla IV. Dobra. I no jak się wyjeździcie, to zobaczycie, że ze zadku Goya domalował jeszcze samego siebie. Widzicie Goya? Ja, Nie. jest. Zwierzak. Po lewej, Zwierzak, nie? Ja. To szteroski pytanie, po jakiemu on tam jeszcze siebie domalował? O Jezu, to, Hiszpańsku. może być, ale z kuli czego, ja? to może być 1000 odpowiedzi na to pytanie. Mm, Familio od króla Karla IV. Wiecie, familią od Karla IV. A może był jakoś związany z tą familią? Te. no Albo na pewno. wyklęty, może członek rodu jakiś wyklęty, Benkart, albo co? Nie, ja bych tak, on by w tamtych czasach by nie mieli, on by nie miał odwagi, żeby zrobić coś takiego, bo by Nika nie powiesili, no. Ja bych bardziej powiedział, że on może nie robił, na co dzień nie robił może autoportretów No, i to była jakoś taka jego forma, nie wiem dokładnie, ale bych tak ale celował, portreta, Goya robił portrety. autoportrety? Aha, autoportret. No o to chodzi, czy on nie robił autoportretów i to była jakoś taka jego, no nie wiem. Ja bym powiedział, że Goya robił quizy na Zoomie i po to sobie tam... Jaka jest Goya, jaka jest Woli. Dobra? Minęła minuta. Proszę albo o odpowiedź, albo o decyzję, jeśli bierzecie tak. Znaczy się, wiesz co, może Ja ja... biorę ekstra minuta bierzemy. Bierzemy? Tak, żeście się to porachowali. No Nie dobra. było, nie było to czasem tak, że Skupcie się. on też był malarzem tego dworu i bez toho się tam domalował. Mogło tak być. On malował, ja wiem, że on malował arystokratów z tego swego czasu. Nie. Ale to by było za proste chyba. Nie no, słuchajcie, Kuba, co obstawiasz? Szybko. Dobra, Domolował w dodatku jeszcze siebie, a? Dobra. No Ale może to czemu? z tymi Mi się- obrazami mi się- tam jest z tyłu jeszcze związane, że może on jako autor tych obrazów z tyłu tam na tle myślisz, się. że to są obrazy Goi, te z tyłu? Daga? Mm, mogą być, tak wyglądają. Ja bych powiedział, że tak w celach autopromocji. Autopromocyjne. Mi się zdawało, że to jest taki symbol, że wszyscy są rodziną królewską. Tak mi się zdawało. Dobra, druga minuta O, poszła. Proszę może o to- odpowiedź. Rafale, w to odpowiadał? Dobra, biorę to na siebie. Zaś bierzesz na siebie, egoista, dobra? Proszę. Nie, no co by da innych, wiesz, posztelował. Z kuli tego, co i tak to jest jeden wielki szczał, zdomi się, że rozłazi się o to, że Goi zależało na tym, co by pokazać, że wszyscy są ludźmi. A podle tego, co chciał też zaistnieć i pokazać, że on nie ma arystokrata, ale wszyscy ludzie są z kuli tego równi,
to on jako niearystokrata również funguje ze zatku, ale też pokazuje swoją obecność. Dobra. I dlatego mi się może- wydaje, że chodzi o Dziękuję. kontekst społeczny, związany Dziękuję. bezpośrednio z przełamaniem klasowości. Dziękuję za odpowiedź. Odpowiedź przyjęto. Aterowski. Powiedz mi, Rafale, 2 minuty na ta karta, żeś się dziwał, ja? No, Powiedz mi, co sam widzisz? dobra. Dwa jakieś plakaty, dwa obrazy z Dlatego tyłu. też to co ze zatku. A co widzisz na pierwszym planie? Na pierwszym planie co ja widzę? Na pierwszym planie widzę rodzinę królewską albo arystokracja razem z nimi. szeroko Wiele tam jest rozumiana. ludzi. Jeruna. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 z małym bajtlem. No i Goja 14. Czyli, 15. czyli bez goje byłoby 13, ja? Ja genau. A być to jest Pechowo. pechowa liczba. Bezpechowo by było. Nie śmiało być 13. Już tego goja domalował jeszcze siebie. I był 14. I Zapomnij, nigdy bym na to nie wpadł. Z tych żeście mieli 2 minuty, co by porachować do 14. Ja nie wierzę. Ja, bardzo. Jaka jest Ja. Żeby Jaka jest ta odpowiedź? bez niego by byli pechowi. Aha. Że To- obraz byłby pechowy z kuli tego, co byłoby 13 personów. Bez tego, że Ja on jeszcze- domalował siebie, co by było 14 i Ja. było klar. Ja jeszcze tak sobie forsztelował, że na koniec on się po prostu widział w jakimś żadle. I tak przez przypadek się domalował. A to już, wiecie, raczej Terowski te warianta, tu możecie ciepać. Już jest zymst po obiedzie, jak to go dają. Dobra, kręcimy kółkiem jeszcze raz. To rozumiem, że sztuka to nie ma w waszej Karty. Nie, Z poezją Mapa. problemy, dawaj z mapę. malarstwem problemy. Kręć. Nie. Ale mogę wam powiedzieć, że więcej nie będzie poezji i więcej nie będzie malarstwa. Będzie, Więcej map mógłbyś dać, ciekawe. ale kultura będzie. Wiecie, no, jest Terowski 2-4, jak dobrze pamiętam. Baci. Wybaczcie, jest Terowski 2-3, to już musicie grać. A pytanie 8 jest takie, że w Japonii niektórych ludzi od bajtla we swoich czasach uczyli takiego schematu. I pytanie, co to jest za schemat? Czego uczyli niektórych młodych Japońców? Bajtle uczyli takiego schematu. Dobra, czekajcie. Są Najpierw jakieś coś się... drogowskazy do osób niesłyszących albo coś w Czekajcie, tym najpierw stylu? jest w lewo, potem jest w bok, potem znowu w bok, potem się... Tu jest coś zamazane, Bart. Mógłbyś to... Tu jakiś No pelet. sorry, nie mogę... O, Ja już. super, dzięki. Po śląsku bodaj. Tam są jakieś, bo te ramki, one nie są pozamykane. Te na dole. Nie wiem, czy to, Ja. No myślę, czy to w kierunku wyjścia, czy... A nie ma to jakieś To jest pożarowe coś coś? z dorastaniem. To jest, Że to jest od- coś z dorastaniem, też mi się tak zda. Od prostego do dwójki. Jakie to jest małżeństwo albo co? Czekajcie, bo tutaj jest powielenie tego samego na dole samym. Reprodukcja? Życie jest coraz bardziej do dupy. Dobra, minuta minęła. Proszę Rafale, bo informację o to będzie odpowiadał. Dagmara, chce ci się czy nie? No, mogę. Dobra, Daga. Zdam się na kobiecą intuicję. Dobra, Dagmara, Mnie proszę się, odpowiedź. mnie się wydaje, że to jest to, co Przepraszam, babsko. Rashid powiedział, że to jest coś z etapami życia, może z jakimś dorastaniem związane, skoro to dziecka uczyli. Dobra, ale to jeszcze raz. Pytanie, pamiętacie jakie było? Czego to jest schemat? Czego niektórych Japończyków od bajtla uczyli według takiego schematu? Dorastanie. Czego w Japonii mogli uczyć, a nie do przykładu kainji? Proszę No o tam odpowiedź. Odpowiada Dagmara. Ja już chyba domyślam, o co chodzi. Czego w Japonii mogli uczyć, a nie kainji. No, macie ostatnie 3 sekundy. Seppuku? Jaka jest wasza odpowiedź?
Nic jest do trzęsienia ziemi będzie, ale to... Tak To Mara jest- odpowiada. że to jest schemat Metro. Sudoku, ja. Ja. Genau. Podług takiego schematu uczyli charaktery. Odpowiedź podług Dobrze, mnie że idzie ci za dałem Rafała. ten głos, te. Ja. To jest gorsze jak te baby powstańcy z Warszawy. Jorzek Czurze, jak ci dał głos, to ty to odpowiedz. No, ja jestem teraz zdziwiony, żeście mieli w pytaniu informację o Japonii i żaden nie przyszł na to, co by pomyśleć o japońskiej kulturze i o jej elementach. Wiesz No, co, to na Jorzek, Japonii takiego Jorzek może jakbyś być. to powiedział, to myślał, że to będzie coś związane z trzęsieniami ziemi, aktywność sejsmiczna. To jest zbyt drastyczne, hopie. Dobra, jest Chichi. Wracamy po krótkiej pauzie. Mamy rezultat Chichi. Ja wam wspominam, że godujemy po śląsku i gramy we intelektualny szpil. Chcecie fertig grać dali? Ja. A, No. Wiesz, musiał taki dżingiel, wiesz jak zrobić, takie cokaj, kej. Sam było pora sekundka i mieliśmy problemy ze dźwiękiem, a ja ten czas wykorzystam na to, co by wam wspomnieć, i że już wnet we Polsce, Czeskiej Republice a Słowacji zaczynają się spisy powszechne. I w każdym z tych spisów mamy prawo deklarować śląską narodowość i śląskogotka. Pytanie piąte. I pytanie piąte to będzie Koniec śmieszkowania. trochę heraldyczne. O, Pytanie o to, to jest heraldyka, nie? od którego to nie ma herb i no nieoficjalne logo. Nieoficjalne logo od jednego miasta w USA. W USA. Boston, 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 Boston. Którego miasta? Ja, to będzie Boston. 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 Boston! Ja, to będzie Boston. Rafał, dowoż gibko odpowiedź, ja? No wej, Gipko powiedz. Dobra, Dobra. znaczy nic innego nam nie przyjdzie do Bo, głowy. bo Ja, musicie godać, że jest gibką odpowiedź. Dobra? gibką odpowiedź. Proszę o odpowiedź. Odpowiada Rashid. Ja? Rafał? Ja, ty. Mi się zdawa, że to jest Boston. A Takie czemu? miasto w Massachusetts. Czemu? Po jakiemu? Boston czy Massachusetts? Po jakiemu? Bo Massachusetts to jest stan. Po jakiemu to ma być logo od Bostonu? A bo to chodzi o herbatkę. Bostońska herbatka to była wsypywana do wody. Łoty, ja? Tam mają radzi i tyłu. A to Ja i To do morza to jest podług Wosty? Skąd to możecie wiedzieć? ropa. Bo się parzy. Bo Bo tam się jest zaporze. Dobra, odpowiedź przyjęto. I dobrą odpowiedź to jest Boston. No, Wow. To jest logo z bostońskiego zaporzenia tyju. To już macie teraz wynik 4-3 i jeszcze macie uszporowano 1 minuta. To macie richtig srogie szanse, co by wygrać ten szpil. Albo i przegrać. a to mamy jeszcze minuta, A ja? my jedziemy dalej ja. Jeszcze macie uszporowano 1 minuta. Weź Ekstra kartę. minuta. wybierz. Karta, Możecie karta. użyć, kiedy będziecie chcieli. Czarnoskrzynka nam trafi pewnie, znając życie. Aha. 4 albo 9. Żeś powiedział. Joda, to mamy przedupione. Dobra. Są my zgubieni. Okay. Dobra, nie bądźcie takie pesymistyczne. Czarny jak wągiel. Pod domy i potem będzie karta. 9 z czarnym kastlikiem. A pytanie z czarnym... Znajduję w czarnym kastliku. Genau. Pytanie jest takie, co jest w czarnym kastliku. I no ja bym wytupikuję z początku, co tam jest. Bo w tym czarnym kastliku to jest to, co ruski reżyser Michał Ilienko zmianował szlogum, który oddziela świat realny od uzdanego. Pytanie, co w czarnym kastliku? Co oddziela świat realny od uzdanego? Telewizor. Lustro albo telewizor. Czekaj. Czekajcie, to musi być coś związanego z obrazem oczywiście. No reżyser, no. Od reżyserem. Albo kamera. Mm, Kamera, ekran. No, to jest hobby w tym. Kaj to było? Kiedy to było komedii? Mamy 2 światy. No,
no, Truman Show. nie, ale w polskiej komedii było taki cytat. Jest prawda czasu i prawda ekranu, nie? Kaj to było? No. Czy Cezar tam ekran w tej... Ja myślę, że... A ja myślę inaczej. Ja myślę inaczej, że No, to jest to samo, że tam nic nie ma. Że nie ma nie, różnicy. nie, Rasi, to będzie, no tam Dobra, coś będzie. wyszła, minuta poszła. Proszę Rafała, w to Ekran. odpowiada. Ekran. Rafał, w to odpowiada? Kuba. Kuba, odpowiedź. No to ja myślę, że to będzie ekran od telewizora. Albo po prostu ekran, bo też od kinowy może być. Dobra, odpowiedź przyjęto, dziękuję. A ja jeszcze bych dał wam pozór na te... Wyście dobrze powiedzieli, że jest w tym pytaniu wzmianka o reżyserze, że to są słowa od reżysera i żeście poszli od razu szukać w tematyce kina, ja? No, że jest No też, właśnie, to był feller. ale jest też słowo szloga, nie? Po polsku szlaban. I ja bych szukał czegoś, co przypomina ta szloga. Dobra, dawaj odpowiedź. To będzie klaps filmowy. Genau. Klap. On jak się zawiera, Zaliczone? to jest genau, ta szloga, którą oddziela świat realny od uzdanego, według Michaiła Ilienka. To już odpowiedź 4-4, bo w odpowiedzi ekran ją mam zarachować, ja nie mogę. Dobra. 3 minuty finał. Dobra, słuchajcie. jedziemy teraz z kartą. Dawaj. To oznacza, że łostowo... I jeszcze mamy minuta ekstra. Ja, Pamiętaj. łostowo i jedno pytanie. A jak to się nazywa, to czarne mapa. coś, to było pytanie? Ja Czarny nawet nie wiem, jak kaski. to się nazywa. Aha, to! To jest Klaps filmowy. Klaps, ja. Ja. To jest klaps. Co? Jak mam odpowiadać, jak nie wiem, co to jest? Macie 4 innych ludzi w Mineshafcie, co mogą odpowiadać. Dobra. Żaden. Wylosuj To 10. jadymy. A to ja nie mogę. Ja nie wiem, co będzie wylosowane. Ja, dobra, dawaj mapę. Ale chcecie mieć ta karta, ja? Ja. A Weź ja to trochę przyspiesz, To będzie coś teraz podupionego. zwolnij. To będzie karta. Będzie karta. Ja! Te pytanie z kartą jest fajne, ja. Dobra, to będzie coś Już mega ostatnio my posranego, polegli. dawaj. Już mam angst, Dobra. jak już słyszę, że będzie fajny. Grosektor, dokładnie. Goświęty. Genau. Dawaj. To będzie karta Keromonu i Znocie. Karta Kalifornia. Kalifornii. Sudan Desert. I Dlaczego pytanie, jest Switzerland? co Wiecie. we 27, karta z lat 20., dosyć dawno, ale to nie ma 20 wieku? Ja? Ja. Teraz mamy Ja, 20 ale, lat. ale to nie ma ważne. I Proszę. pytanie jest, co to jest za karta i kaj ona była wydrukowano, kaj była wydano. Na tyle dokładnie na wiele możecie, nazwijcie mi plac, którym ona była wydrukowano. Dobra, słuchajcie, 2 stany, ja? A oprócz tego jeszcze są określenia z innych stanów, z Anglii jeszcze dodatkowo i z Wielkiej Brytanii, ja? To jest Wenecja, włosko. Dobra, Holandia. czekajcie. Co mo... Zobaczcie się na font. Zobaczcie na font, na No. czcionkę. No. Ale co z tym fontem? Syberia. Czy to nie są jakieś drogowskazy? W którą Ja. stronę to idzie? Zobaczcie, to są wszystko nazwy w Kalifornii, które są wzięte od europejskich krain, ja? Ja. Ale one istnieją? No, A nie- ja myślę, że tak, bo jednak jest pierony tych kolonialnych nazw. Czekajcie, na dole jest Hiszpania, a na górze jest Szwajcaria. Nie ma to coś związanego z osadnictwem? No Na jak, górze jest jednak. jeszcze Syberia. Ej, ja nie są to taki mam studia, nie są to studia filmowe. Nie. One są... Dobra. Minuta, jeszcze jedną minutę. Ja wiem. Minuta poszła. Minutę dawaj. Ja wiem, co to jest. Proszę o ciszę, Rafał. Wiem, co to jest. Albo bierzecie Bieremy minutę. jeszcze Cicho ekstra siedź. minuta, korzystamy z tej możliwości. Ja wiem, co to jest. No to godej. To Dobra, są to minuta się studia Paramutu chyba, z tego co dobrze pamiętam. Ja już to widział, Kaś. A, ja. Co sam mieli, sam kręcili te... Studia Paramutu chyba to było coś takiego. Ale Paramount ale Pictures? szczegółów- O to ci chodzi? Że Ja, co, że ja, ja, ja. lokalizacje? Ja.
To są takie odpowiedniki, że jak chcemy... Słuchajcie, ale kręcić film- pytanie, Kai była wydana ta karta, No to w Hollywood chyba. ale Paramount jest z Mówił Hollywood? Paramount Pictures. No one są wszystkie. No w Kalifornii to musiało być wydane, nie? No w Los Angeles. Ale o co chodzi? Kaj było w kraju, w państwie, czy... No to no. No było w Drukarni. Kalifornii było wydane, no. Paramount. Ale no dokładnie nie wiem. Ale ten font jest taki paramountowy. No ale No ja dokładnie. tak to wygląda, oby to były. Ale Kajola Los była Angeles wydana. jest taki jakiś To niewyraźny. są te lokalizacje, kaj oni chcieli odwzorować. Ale Los Tak Angeles było nie wydane w wyraźnie tym- jest. No Dobra, Ja, to minuta to. poszła, proszę o Hollywood. To Hollywood. odpowiada Wojtek, Rafale? Wojtek. Odpowiada No, Wojtek Orliński. Wojtek, wymyśl Według coś. mnie mapa jest Paramount Kalifornii Studia, nie? Dobra, Coś czyli takiego. ja. No. I kaj była wydaną? Znaczy, widzicie kartę od Kalifornii i go docie, że wydano w Kalifornii? Hollywood. No w Paramount, no. Ale Hollywood jest we Kalifornii przecież. Więc No, no, ale- Możecie jest- powiedzieć, że na planecie Ziemia była wydana. Bardziej No precyzyjnie. to by wygrali za łatwo. No. A my chcemy ci dawać fory. Dobra, ja was poprosił o jakąś dokładniejszą informację, okej? To było wydane. Los Angeles. Studio Paramount Pictures. Wojtek odpowiadał. No w Paramount Pictures to było wydane. A jak się studio pomyli... Czy Paramount Studio wtedy się to chyba nazywało. Dobra. A czemu? Skąd takie podjeżdżenie? Znaczy ja pamiętam, że Kajżech ta mapa już oglądał i to była cała historia z tym związana. I to była dość taka popularna mapa. Szczególnie na zajęciach z montażu chyba to było, z tego co dobrze pamiętam, ale A to, 5. przez 10. co ta mapa pokazuje? To były jakieś studia czy miejscówki, Kaj Paramount nagrywało różne sceny. Dobra, czyli tam kaj na karcie jest napisane do przykładu Siberia, to co to znaczy? No ale ty mi takie pytania zadajesz, no kurde. No bo ja chcę zrozumieć logika waszej No to odpowiedzi. No to wiesz co, no logika odpowiedzi. No tamka jest Siberia napisane, to widocznie tam mieli plenery, które przypominały Syberia. No. Tak. Dobra, i to jest dobra odpowiedź. Mocierek jak we Hollywood chcieli kręcić filmy ze No scenerium właśnie. w Nowej Anglii, to jechali genau tu, kaj mocie na karcie pokazano Nową Anglię. I całko Kalifornia i połowa Nevady potajrowali się tak. Kaj idzie nagrować z jakimś landszaftem, co będzie A podane Nevada to na jest tym, co cuda. chcą mu oddać. Z tego to jest dobra odpowiedź. 5. Z tego to jest dobra odpowiedź. Wynik jest 5-4. Sorry, bo sprawy służbowe byłem zajęty. Jałku! Wygrywocie. Rzepki nie było 3 minuty i my wygrali. Dobra. Ale już jest. Wygraliście. Teraz co my wygrali? Wynik jest 5-4. Talon! Wygraliście wieczno zoca. Lubię. Gwiazdy talon. I to jest latoś najlepszy wynik. Z czego moje gratulacje. Super. Dziękuję za wasz udział. Możecie, Rafale, podziękować swoim Mannschafttowi za super szpil. Dziękuję. Ja ci jej napowiem, Proszę. że los uratował Wojtek. Tej ostatni, No. bo mi się tam dobrze skarżyło, no. Ja, gratulacje do Wojtka, bo on nie ino roz, ale on tam już przodzi, miał też takie momenty, w których go olśniło i dzięki temu, że dał wam punkt. To jeszcze raz No, cześć, bo- Własny- to wam gratuluję, a wszystkich, co też chcieliby się pograć we COKK, zapraszam do kontaktu. Sam w spodku będzie e-mailka i można wysłać zgłoszenie. I do następnego szpilu. A my polecamy. Ja bym musiał taki dżingiel, wiesz jak robi, takie co, kaj, kej.